Kita sama-sama akan membaca satu bagian kitab suci yang diambil dari kitab 1 Tesalonika, dari kitab 1 Tesalonika 5 ayat 16, 1 Tesalonika 5 ayat 16 hingga ayat yang ke-18. 1 Tesalonika 5 ayat 16 hingga ayat yang ke-18. Kita membaca bersama tiga ayat ini sama-sama dengan saya. 1, 2, 3. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Saya minta sekali ibu-ibu wanita membaca 3 ayat ini. 1, 2, 3. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Saudara, agama Kristen dikenal sebagai agama yang sangat menekankan adanya pengharapan. Yang kedua adalah agama Kristen adalah berbasis perayaan. Semua hal bisa dirayakan di dalam hidup. Saya ingat pada waktu tahun 88, ibu saya dipanggil Tuhan tanggal 17 Januari. Seminggu kemudian, ayah saya juga meninggal dunia. Hanya beda 7 hari. Pada waktu itu semua kami bersaudara kandung dan juga pasangan menyanyikan satu lagu betapa hatiku berterima kasih Yesus. Saya bisa merasakan tanda heran dari tetangga kami yang Islam melihat bagaimana kami di tengah duka bisa menyanyikan, bisa merayakan apa yang kami rasa sebagai suatu kedukaan. Saya pikir tidak banyak atau mungkin tidak ada agama di dalam dunia ini yang pada waktu ada orang mati itu diadakan perayaan dan kebaktian ucapan syukur. Kalau kita membaca ayat ini dikatakan bersukacitalah senantiasa, mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah dalam Kristus Yesus bagi kami. Sebagai orang Kristen Indonesia, ada 4 kendala yang besar sekali untuk orang bisa menjadi Kristen yang sungguh-sungguh Kristen. Untuk bisa menikmati anugerah Tuhan, ada 4 halangan yang sangat besar, yaitu ketika kita memandang kesulitan atau memandang penderitaan hidup kita. Yang pertama, saudara-saudara, umumnya orang-orang Kristen yang berasal dari agama suku di Indonesia selalu melihat masalah itu pasti karena dosa. Seperti yang saya ceritakan tadi pada waktu saya ban mobil saya copot, saya langsung berpikir, apa dosa saya Tuhan? Yang kedua adalah agama suku di Indonesia itu mengajarkan semua masalah penderitaan dan kesulitan karena roh jahat. Ingat saudara-saudara, sebelum orang Batak menjadi Kristen, sudah ada agama suku Batak, ada agama suku Jawa, yang rata-rata agama suku ini mengajarkan penderitaan dan penyakit itu karena roh jahat. Dan sebelum menjadi Kristen, dulu orang-orang pergi ke dukun, ya, masih ingat ya cerita-cerita orang tua kita. Tapi sesudah Kristen, gereja melarang pergi ke dukun. Kemana orang Kristen pergi kalau ada masalah? Kemana? Ke pendeta. Betul nggak ya? Ke pendeta. Minta didoakan. Tapi konsepnya, ini adalah disertasi saya. Tesis disertasi saya. Pada umumnya pada waktu orang Kristen pergi ke pendeta, konsepnya tidak berubah. Dia masih memandang pendeta itu seperti dukun. Minta doa, ya, minta berkat, minta setan diusir, minta dosa diampuni. Nah, saudara-saudara,
di samping itu ada juga konsep adanya kutukan. Seolah-olah ini adalah kutukan akibat dosa yang sering sekali di gereja dikatakan sampai keturunan ketiga dan keturunan yang keempat. Pandangan ini seolah-olah benar, tetapi banyak sekali menghalangi orang merayakan, terutama orang Kristen merayakan kehidupannya bersama Tuhan atau mengucap syukur senantiasa. Yang keempat, orang-orang Kristen di Asia, terutama di Indonesia, mungkin juga di Jepang, di Korea, masalah itu dianggap sebagai aib keluarga sehingga tidak boleh ceritakan. Ini menjadi rahasia keluarga. Dan itulah salah satu kendala orang pergi datang ke konselor, karena ini dianggap ini adalah aib keluarga. Nah, 4 masalah ini, baik dia sebabkan akibat dosa, disebabkan oleh roh jahat, oleh kutukan dan aib keluarga, menghambat kita melakukan apa yang dikatakan dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat yang ke-8. Oleh karena itu di dalam pendekatan counseling pastoral, kami memberikan 7 paradigma Alkitab supaya kita bisa merayakan hidup kita yang sulit. Yang pertama, saudara-saudara, nanti saya akan jelaskan satu demi satu. Masalah tidak untuk disimpan, tapi dibagikan. Dan saya akan jelaskan paradigma yang pertama yang ditekankan oleh kitab suci adalah masalah itu tidak untuk disimpan, tetapi dibagikan. Yang kedua, masalah tidak untuk disesalkan, tapi dirayakan. Ini adalah paradigma penting kalau saudara melihat kekristenan, bahwa masalah tidak untuk disesalkan, tetapi dirayakan. Yang ketiga, masalah bukan tanda kelemahan, tapi kekuatan. Yang keempat, masalah tidak menjauhkan, tapi justru mendekatkan dengan Tuhan. Yang kelima, masalah tidak untuk diatasi, tapi dijalani. Masalah tidak untuk dihindari, tapi dihadapi. Yang keenam, masalah dalam kitab suci bukanlah kutuk, tetapi berkat. Dan yang terakhir, yang ketujuh, masalah bukan semata cobaan, tetapi ujian untuk mendapatkan mahkota. Izinkan saya menjelaskan satu demi satu apa yang saya ingin jabarkan dari 1 Tesalonika 5. Yang pertama, saudara-saudara, masalah tidak untuk disimpan, tetapi dibagikan. Saudara, dalam dunia riset dunia counseling ditemukan kalau kita bisa membagi beban tadi ya, pada orang yang tepat, dengan cara yang tepat, pada waktu yang tepat, maka 50% dari beban tadi, energi emosi yang kita pikul itu keluar pada waktu kita bisa curhat dengan benar. Sehingga ada satu moto yang tadi saya sempat singgung kepada kita sekalian di dalam pelayanan counseling. Bagikanlah penderitaan Anda, maka penderitaanmu berkurang. Bagikanlah kebahagiaan Anda, maka kebahagiaan Anda akan bertambah. Saudara, pandangan tadi masalah itu karena dosa, masalah itu karena kutukan, masalah itu karena setan, masalah itu aib, itu menggoda kita takut untuk terbuka. Pertama ini di kalangan mereka yang punya jabatan di gereja atau aktivis-aktivis di gereja. Mari kita belajar dari pengalaman Raja Daud. Kita membuka satu Mazmur catatan dari Raja Daud. Kita membuka Mazmur 32. Ayat yang ke-2 sampai ayat yang ke-5. Setelah dia mengaku dosa kepada Nathan tentang perzinahannya dengan Batsyeba, Daud bermazmur, berbahagialah manusia
yang kesalahannya tidak diperhitungkan Tuhan, dan yang tidak berjiwa penipu. Selama aku berdiam diri, tulang-tulangku menjadi lesu, karena aku mengeluh sepanjang hari. Sebab siang malam tanganmu menekan aku dengan berat. Sumsumku menjadi kering seperti oleh teriknya musim panas. Dosaku kuberitahukan kepadamu, kesalahanku tidaklah kusembunyikan. Aku berkata, aku akan mengaku kepada Tuhan pelanggaran-pelanggaranku, dan Engkau mengampuni kesalahan karena dosaku. Pengalaman Daud ini membuktikan pengakuan itu adalah memulihkan. Saya teringat seorang misionari dikirim dari Tiongkok 10 tahun atau 11 tahun yang lalu ke kantor kami untuk dirawat inap. Dia seorang misionari yang saya tidak sebutkan namanya karena sebagian kita tahu lembaga di mana dia bekerja. Dia melayani 6 tahun di China sebagai misionari, dan dia adalah misionari yang sangat baik di kalangan anak-anak sekolah minggu. Pada tahun yang ke-6, dia mulai marah-marah, banting barang, teriak-teriak, sehingga pimpinan misi di Hong Kong itu menduga dia ada masalah dan mengirimkan ke kantor kami di Jakarta. Dirawat kira-kira 10 hari. Kami punya tempat untuk perawatan orang-orang depresi. Pada hari yang ketiga, ya dia penampilannya seperti orang oke. Jadi kalau dia tidak ada masalah apa-apa, dia seperti orang normal gitu. Jadi kalau dia lagi ngamuk, nanti dia mulai banting-banting barang. Saya mulai tanya, apakah ada pengalaman yang kamu ingin ceritakan dengan ibu kandung? Apakah ada pengalaman buruk dengan orang tuamu? Tiba-tiba dia nangis. Dia mengatakan, sulit saya untuk menceritakan. Ya, mungkin ini pertama kali saya harus bercerita. Saya diperkosa oleh koko kandung saya pada waktu saya umur 7 tahun. Bukan hanya satu koko saya, 2 koko saya melakukan yang sama. Karena kami miskin, kami berempat satu kamar, dan saya diperkosa oleh koko kandung saya. Saya menutup rapat pengalaman ini hampir 30 tahun. Tapi akhir-akhir ini di China, waktu saya stres, saya selalu ingat pengalaman itu. Dan itu sebabnya saya mengalami apa yang terjadi sekarang ini. Saudara tahu, hari keempat, dia berbeda sekali. Setelah dia mengaku pengalaman itu, dia mengatakan, saya sekarang bebas. Ada orang yang tahu siapa saya sebenarnya. Pengalaman saya buruk itu. Jadi saudara-saudara, apa yang dikatakan atau kita baca dalam pengalaman Raja Daud dan tokoh-tokoh yang lain, pengakuan itu memulihkan. Kita baca satu ayat lagi dalam Yakobus pasal 5. Dalam Yakobus pasal 5 kita juga membaca satu penegasan dalam kitab suci bahwa pengakuan itu adalah menyembuhkan. Yakobus 5 ayat yang ke-16. Firman Tuhan tertulis demikian. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Saya tidak tahu apakah ada masalah yang masih Anda simpan. Tapi firman Tuhan malam ini adalah meminta kita untuk berani membagikan masalah itu. Saya tahu membagi masalah ada risikonya, tapi tidak berbagi itu lebih berisiko. Saya ingat pengalaman seorang pendeta yang sangat terkenal di Singapura, di mana saya pernah bekerja di lembaga cabang di Indonesia. Dia 26 tahun menjadi pendeta dan pendiri dari sebuah pusat rehabilitasi narkoba terbesar di Asia. Mungkin ada yang mendengar namanya Helping Hand.
Tiba-tiba dia loncat dari lantai 10 dan dia mati bunuh diri. Ketika saya berbicara dengan pemimpin dari pusat Helping Hand di Jakarta di mana saya bekerja, kenapa pendeta yang baik ini harus mati bunuh diri? Dia mengatakan, setahu yang saya kenal, dia sangat tertutup untuk masalahnya sendiri. Dia tidak pernah cerita ke masalahnya sendiri. Dia pemimpin yang baik, dia pendeta yang baik, tapi dia tidak bisa berbagi emosi, sehingga dia memendam dan mungkin kita tidak tahu apa yang dipikirkan sampai dia loncat dan mati. Itu satu-satunya lembaga pusat rehabilitasi narkoba yang didukung oleh Singapura, pemerintah. Dan saya pikir ini juga yang menimpa banyak orang-orang di Jepang yang harus mengakhiri hidup dengan cara bunuh diri. Saudara yang dikasih oleh Tuhan, kita masuk pada paradigma yang kedua. Untuk merayakan hidup, masalah itu tidak untuk disesalkan. Kebanyakan kita kalau ada masalah selalu mencari kambing hitam, selalu mencari siapa yang membuat saya begini. Kalau di pesta lebih bagus cari kambing guling daripada cari kambing hitam. Pembacaan kita tadi dalam 1 Tesalonika sudah mengajarkan kita hidup itu harus dirayakan. Bersukacitalah senantiasa, mengucap syukurlah senantiasa, tetap berdoalah senantiasa. Tapi saudara, tidaklah mudah karena kita dibesarkan dalam budaya yang sulit untuk kita maaf, sulit untuk mengakui, untuk bertanggung jawab terhadap apa yang terjadi. Sebut saja kita tinggal di Indonesia yang kalau ada masalah pasti ada yang dikambing hitamkan. Sementara yang paling bertanggung jawab tidak pernah dihukum, anak buah yang selalu dikorbankan. Dalam tradisi keluarga, orang tua nggak pernah salah, selalu anak yang salah. Sehingga saudara, sulit sekali kita mau terbuka untuk mengakui andil atau tanggung jawab kita. Sekarang berkembang satu teologi ya saya sebut aja Indonesia yang begitu subur, di mana kesalahan manusia dijatuhkan kesalahan itu kepada setan. Misalnya saja, suaminya berzina lalu dibawa ke pendeta. Pendeta bilang, oh ini ada roh zina ini. Ya bisa nangkap. Jadi semua kelakuan buruk manusia dianggap setan sebagai penyebabnya. Sampai orang ngantuk pun ada roh ngantuk katanya di sini. Siapa yang kena roh ngantuk? Ada roh malas. Saya kira itu sangat bertentangan dengan kitab. Bahwa kesalahan manusia dipindahkan seolah-olah itu menjadi kesalahan setan. Kembali kita kepada ayat yang kita baca tadi. Apa dasar kita merayakan itu? Apa dasar kita bersukacita? Apa dasar kita bersyukur? Apa dasar kita berdoa senantiasa? Apakah kondisi yang baik dalam hidup kita? Tidak, saudara. Kalau boleh jujur, saudara coba cek motivasi Anda ke Jepang atau bekerja di luar negeri. Walaupun tidak semua, tapi ada satu unsur pasti yang kita gumulkan adalah fasilitas hidup lebih baik. Apa yang menyebabkan banyak pertengkaran suami istri, orang tua anak? Saya kira juga karena fasilitas hidup, rebutan warisan dan sebagainya. Satu ayat yang ingin saya bacakan berhubungan dengan poin ini adalah dari Matius pasal yang ke-6. Mari kita lihat bersama. Apa dasar kita merayakan hidup kita walaupun banyak kesulitan yang sedang kita alami, banyak kesesakan yang sedang kita hidupi? Pada Matius 6 ayat 25, dalam khotbah di bukit, Yesus berkata, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan, akan apa yang hendak kamu pakai, minum, dan jangan khawatir pula akan tubuhmu, akan apa yang hendak kamu pakai. Bukankah hidup itu
lebih penting daripada fasilitas hidup. Setelah merayakan hidup di dalam kekurangan, kita diingatkan untuk melihat hidup sebagai sesuatu yang lebih besar daripada fasilitas itu. Saya juga mau mendekatkan sewaktu-waktu kita ini hilang sukacita, kita merasa tidak happy. Sudah ingat, hidup pun lebih penting daripada kebahagiaan hidup dan daripada kegembiraan hidup. Kalau kita berfokus seolah-olah perasaan saya tidak senang hari ini, maka banyak orang Kristen yang hidup seperti di roller coaster. Saya sorry gambarnya nggak pintar. Tapi kalau kita di Dufan di Ancol itu, kita itu ada, betul ya, roller coaster namanya. Waktu kita di sini teng ini lah, ya kita senang ya, kita happy tapi sampai di sini, oh semua teriak. Maka orang Kristen yang terlalu bertumpu pada perasaannya senang atau tidak, happy apa tidak, dia seperti orang Kristen roller coaster. Hari ini senang, nanti oh dia mulai cemas lagi, susah lagi. Soalnya kita tidak bisa bersandar pada perasaan kita. Kita bersandar pada sumber hidup yang tidak pernah meninggalkan. Juga saya kira hidup lebih penting daripada kebanggaan hidup. Ada masanya hidup kita ini tidak bisa dibanggakan. Kita gagal. Kita gagal mendidik anak. Mungkin perkawinan kita gagal, pekerjaan kita gagal, kita malu. Tapi setelah hidup, selama kita hidup ada rencana Tuhan yang belum selesai, yang masih kita jalani bersama-sama. Saya ingin kasih contoh. Ada satu pendeta yang bercerai dan datang ke tempat saya. Mereka sudah 7 tahun berpisah di pengadilan. Lalu ini tinggal bersama-sama lagi. Ada satu kalimat yang kami bicarakan pada waktu itu. Saya mengingatkan bahwa nasi sudah menjadi bubur. Mari kita jadikan jadi bubur ayam yang enak. Ya, memang tidak bisa kembali lagi. Mereka memang sudah berpisah pengadilan, lalu mereka mau kembali bersama. Tidak bisa melihat ke belakang. Sekarang kita bikin buburnya jadi bubur kepiting atau bubur. Kalau bubur di sini bubur ayam kan, bubur ikan ya. Nah, oleh karena itu saudara, perayaan hidup didasarkan bukan pada kondisi situasi yang kita punya, tetapi kepada rencana hidup yang belum selesai, yang sedang Tuhan izinkan kita jalan. Yang ketiga, saudara, masalah bukan tanda kelemahan, tetapi kekuatan. Salah satu olahraga yang saya suka lihat sewaktu-waktu adalah atlet angkat besi, binaraga. Saya ingin badan saya seperti atlet, tapi apa daya. Selalu makin kuat atlet dikasih beban yang lebih berat, betul? Tidak ada atlet yang masih lemas, yang masih belum kuat dikasih beban yang berat sampai 100 kilo bareng-bareng. Hal yang sama, saudara, Tuhan tidak memberikan beban melampaui kekuatan kita. Seperti firman-Nya dalam Korintus, Dia hanya memberikan pencobaan-pencobaan yang lazim, yang biasa, yang tidak melampaui kekuatan. Dan saudara, Tuhan tidak berjanji memberi kita jalan keluar, tapi Dia berjanji memberi kita kekuatan untuk memikul. Saudara, ada satu cerita. Seorang dipanggil Tuhan lebih awal dan dia bertemu dengan malaikat. Tentu ini sebuah cerita tapi penuh dengan makna. Ada 3 orang, yang satu adalah lulusan STM bangunan, yang satu adalah lulusan S1 sipil, yang satu adalah orang biasa yang tidak sekolah. Tiga-tiganya sebelum masuk surga disuruh membawa masing-masing salib yang cukup berat. Dan samping salib itu diberi gergaji sama kampak yang tajam. Malaikat bilang nanti di ujung
kamu harus memakai ini sebagai jembatan. Tidak terlalu besar jembatannya, tapi kamu harus bawa sampai ujung. Itu jalan jauh sekali. Yang lulusan STM ini tergoda. Ini pasti ada maksud malaikat kasih gergaji sama kampung. Dia mulai bagi dua, saudara-saudara. Dia bagi dua, dan dia melenggang tanggung, karena sudah lebih ringan beban. Yang kedua, saudara-saudara lebih pintar. Dia pikir ini tidak boleh diubah bentuk salibnya. Dia tipiskan, saudara-saudara. Jadi dia tipis, buat setipis-tipisnya. Dia bilang masih salib katanya. Dia bawa ini sudah selesai. Dan dia melangkah dengan lebih cepat. Tinggal yang ketiga, dengan tertatih-tatih membawa beban salib yang sangat berat itu. Dia setia membawanya. Sampai di ujung, dia melihat dua temannya masih ada di sana. Sesuatu apa yang terjadi? Yang memotong itu nggak sampai salibnya. Yang menipiskan itu, dia nggak berani karena ada jurang di bawah. Dan sudah dengan beban yang berat tadi, yang tertatih-tatih, dia pasang itu salib. Cuman dia yang sampai ke ujung. Kita boleh ada pilihan untuk mengurangi beban hidup kita. Kita ada pilihan untuk lari dari persoalan-persoalan hidup kita. Tapi saudara-saudara, di ujung hidup kita, saudara-saudara, ada satu ujian kita harus siap pikul. Karena itu saudara-saudara, ada satu doa yang kita perlu latih, yaitu seperti ayat 16 mengatakan, mengucap syukur untuk segala situasi. Memang agak sulit mengucap syukur untuk keadaan yang sulit. Terima kasih Tuhan, pangkat saya tidak naik-naik, gaji saya tidak naik-naik. Saya mengucap syukur ini tidak mudah. Saya sering diundang pengucapan syukur buka ruko baru, bisnisnya baru. Saya belum pernah diundang pengusaha yang mengucap syukur karena bisnisnya gagal. Belum pernah ada. Kalau firman Tuhan mengucap syukur senantiasa, saudara, ini adalah menyangkut seluruh aspek hidup kita, itu bisa dirayakan dan bisa disyukuri. Dalam buku Seni Merayakan Hidup yang Sulit, saya ceritakan pengalaman mengcounseling seorang istri yang suaminya selingkuh selama 2 tahun. Dia tanya sama saya, Pak, apa yang harus saya lakukan? Pertama saya bilang, kamu harus mengucap syukur untuk perempuan selingkuhan suamimu. Hah? Masa saya harus mengucap syukur? Ya. Kamu berdoa untuk perempuan itu dan mengucap syukur untuk wanita. Pertama dia keberatan, nggak bisa Pak, nggak bisa. Saya bilang, counseling selesai. Oh enggak Pak, ajarin saya bagaimana caranya. Ya, jadi saya ajarin dia berdoa, mengucap syukur, memberkati perempuan itu. Dan suatu malam suaminya yang sangat tertutup dengan selingkuhan, akhirnya terbuka. Dia tengah malam jam 2 menurut saya, Maaf, saya tidak pulang malam ini. Kamu di mana? Saya di rumah sakit. Kenapa kamu sakit? Dia cerita dia berantem di sebuah bar naik. Siapa temanmu di sana? Yaitu perempuan yang selalu kamu curigai akhir-akhir ini. Boleh saya datang ke sana? Suaminya nggak kasih, tapi dia nekat. Dia sudah dikasih tempat untuk pergi. Apa yang terjadi, saudara? Dia lihat perempuan itu adalah teman satu gerejanya. Itu perempuan bilang, maaf kakak, maaf kakak. Dia yang sudah berhari-hari mengucap syukur memberkati ini perempuan yang dia tidak tahu siapa. Dia bilang tidak. Kau nggak semuanya salah. Ini suamiku yang salah. Aku datang ke sini untuk berdoa untuk kamu. Oh kakak, maaf. Anda bisa bayangkan ya. Saya baru ingat Yesus berkata, Tuhan berkata, berbuat baik itu seperti menaruh bara api di atas kepala. Ya. Saya datang ke sini berdoa. Dia doain saudara.
Tapi waktu dia telepon pagi-pagi sama saya, Pak, itu kekuatan dari mana, Pak? Kalau saya disuruh lagi berdoa, saya nggak mau, Pak. Mengucap syukur dan memberkati orang yang menyusahkan hidup kita, itu seperti betadin atas duka-duka kita. Saya akan singgung ini pada kebaktian menuntut mencintai kata duka. Pada waktu kita memberkati pertama-tama orang yang menyusahkan hidup kita, yang membuat kita menderita, itu seperti perih rasanya, seperti betadin mengenai luka kita. Tapi ingat, sama seperti betadin pertama kali waktu sakit, aduh ma sakit, gitu kan. Nanti mama kita kasih lagi, ma sakit, jangan ma. Nanti ketiga, ma sakit. Yang keempat, ma betadinnya mana ma? Betul nggak? Udah mulai kering, ya kan? Pertama sakit sekali. Itulah kekuatan ucapan syukur. Mungkin pertama tidak biasa, tapi lama-kelamaan mengeringkan bekas-bekas luka dan membuat kita lebih berani untuk menjalani luka itu. Yang keempat, saudara, masalah tidak menjauhkan, tetapi justru mendekatkan kita dengan Tuhan. Anda ingat peristiwa 10 orang kusta? Waktu semua sakit, datang kepada Tuhan, minta untuk disembuhkan. Orang kusta ini dekat kepada Tuhan untuk minta kesembuhan. Tapi apa yang terjadi setelah sembuh? Berapa yang dekat dengan Tuhan? Berapa yang mengucap syukur kepada Tuhan? Berapa persen? Berapa? 10%. Survei membuktikan hanya 1 atau 10% dari orang yang mendapatkan bantuan itu kembali mengucap syukur. Musuh utama kita, saudara, bukanlah kesulitan. Musuh iman terutama adalah rasa aman dan kenyamanan. Comfort zone. Ketika kita merasa hidup kita oke, aman, nyaman, semua lancar, menurut saya itu hambatan iman yang luar biasa. Saya bersyukur beberapa periode dalam hidup saya, setiap kali saya mulai nyaman, saya gelisah. Karena pikiran saya sudah tidak lagi produktif. Saya tidak lagi bergantung kepada Tuhan. Saya tidak lagi berdoa dan bersandar kepada anugerah Tuhan, karena saya merasa saya bisa. Saya merasa cukup. Saya merasa stabil. Kalau saudara tinggal di negeri seperti Jepang, merantau, musuh utama Anda adalah rasa aman dan nyaman, gaji yang cukup. Ya, semua di sini saya lihat tertib sekali. Saya tergoda juga pindah ke Jepang. Apa-apa semua ada, semua tersedia dengan tertib. Kesehatan apa semua dijamin. Tapi saudara ingat, jangan sampai mematikan panggilan Tuhan, visi Tuhan yang ada dalam hati kita. Mungkin pernah Tuhan menaruh beban dalam hati kita. Makanya Pak Yohanes bersyukur kalau kamu gelisah sekarang. Itu alarm ilahi. Saya mengatakan kegelisahan itu alarm ilahi supaya kita mulai peka dengan suaranya. Mudah-mudahan malam ini ada suara Yohanes, kamu jadi pendeta saya. Kadang-kadang kita tergoda mengalihkan diri dari masalah. Seperti yang saya katakan tadi, orang yang punya uang dia bisa belanja, dia bisa minum. Ya. Tapi banyak orang Kristen yang kedua melarikan diri dari masalah, menghindarkan maksud saya. Kita ada masalah sama orang tidak mau ketemu. Kita pahit hati sama orang yang kita sayangi, kita menghindar, tidak mau ketemu. Kadang-kadang kita sama istri tidak akur, kita memilih diam dan seterusnya. Masalah itu tidak untuk dihindari. Masalah itu untuk dihadapi. Saudara dikasih dalam Tuhan, contoh yang klasik adalah istri Ayub. Pada waktu ada penderitaan, kehilangan, hartanya habis, dia bilang sama suaminya, entah apa panggilannya, Pak, darling atau apa. Ayub, masih bertekunkah engkau dalam kesalehanmu? Kutukilah Allahmu dan matilah kamu. Saudara,
Istri Ayub ini pada waktu berlimpah tidak kelihatan sudah asli. Oke, ya. Jangan-jangan juga Anda ini kelihatan oke-oke sama suami karena suami masih baik. Ya. Tapi ketika ya kehilangan itu, kematian anak, barulah kemurnian iman istri Ayub itu ternyata rapuh sekali. Ya akhirnya pergi meninggalkan. Mungkin salah satu tokoh Alkitab yang menonjol berita perceraiannya adalah Ayub. Sesaleh Ayub pun saudara-saudara dia mempunyai masalah pernikahan, istrinya meninggalkan dia. Alkitab tidak mengatakan istrinya kembali. Dia dapat istri baru kan? Yang dapat istri baru terhibur. Tapi Ayub berkata, apakah kita mau menerima yang baik dari Tuhan, tetapi tidak mau menerima yang buruk? Sebenarnya responnya berbeda. Satu peristiwa yang sama, tapi respon yang berbeda. Saya kira sebagian kita masih punya respon seperti istri Ayub. Waktu semua cukup, haleluya. Waktu kita mulai kehilangan, haleluya. Kita lupa untuk bersyukur. Kita tidak sanggup untuk merayakan kesulitan-kesulitan hidup kita. Teladan iman saya di akhir hidup mama saya, dia memberikan satu statement yang sangat luar biasa. Dia kumpulkan kami pada waktu itu 7 bersaudara. Dia mulai kalimat anak yang pertama, John, kawal Beb, Herman, Jerry, Tinus, Julianto, Whitner. 7 anaknya laki semua. Jangan ada yang menceraikan istri kalian. Yang nikah baru 2. Saya masih kuliah, saya masih SMA. Lihat mamamu ini, lihat. Disakiti sama papa kalian. Aku tetap bertahan. Ingat, akan kujaga bapakmu sampai aku mati. Ingat itu baik-baik. Surat tekad itu dia jalankan baik-baik. Dia punya alasan meninggalkan ayah kamu, tukang mabuk, tukang judi, habiskan harta, menebus ayah saya dari penjara. Tapi saudara-saudara, walaupun ibu saya tidak punya iman yang jelas, cukup lama sampai di akhir baru tahu Tuhan, baru terima Kristus. Yang menyelamatkan perkawinannya itu adalah tekadnya. Apakah itu murni dari pribadinya? Apakah dia melibatkan imannya? Saya waktu itu tidak jelas. Tapi dia sudah menerima Kristus waktu itu. Dia hanya mengatakan, jangan ada yang meninggalkan istri. Mama akan jaga papamu sampai papamu mati. Saudara tahu, ayah saya 20 bulan di rumah sakit. Ibu saya menjaganya sampai semua kompor masak masuk ke rumah sakit untuk menjaga ayah saya. Tekadnya dijalankan. Dan dia mati lebih dulu, 1 minggu sebelum ayah saya meninggal dunia. Saya kira iman Kristen mengajarkan sebuah keputusan, sebuah tekad, sebuah komitmen. Cinta juga mempunyai sebuah komitmen. Maka kalau Anda punya masalah, doanya begini, Tuhan, saya akan jalani masalah ini sampai saya wisuda dengan masalah ini, sampai saya selesai. Saya menguatkan hati saya meneguhkan hati saya. Itu akan lebih menguatkan kita daripada Tuhan, tolonglah aku Tuhan. Tuhan, lepaskanlah aku dari masalah ini. Kita tidak akan kuat. Yang keenam, masalah bukan kutuk, tetapi berkat. Kalau orang itu belum percaya, belum di dalam Kristus, mungkin ya. Tapi kita ini sudah di dalam Kristus. Firman Tuhan berkata dalam kitab Galatia, Kristus telah menebus kita dari kutuk hukum Taurat dengan jalan menjadi kutuk karena kita. Kita sudah bebas dari kutuk. Kita jangan berpikir lagi keturunan ketiga, keturunan keempat akan dikutuk oleh Tuhan. Saya yakin sekali sudah. Kematian Kristus melepaskan kita dari semua kutuk itu.
Tapi pertanyaannya, seperti kami misalnya, ayah pemabuk, 5 kami dari 7 pemabuk. Apakah ini kutuk atau bukan? Setelah kami bertobat, maka itu bukanlah kutuk. Ini adalah pembelajaran yang salah. Saya menyebutkan istilah itu, di mana anak belajar dari orang tuanya sebuah sikap, nilai, cara hidup yang salah. Di Indonesia ini banyak sekarang anak laki seperti perempuan, perempuan seperti laki. Itu apa? Itu kutuk? Tidak. Itu dia mengadopsi sebuah cara hidup yang salah. Anak yang terlalu nempel sama mamanya, dia tidak punya teman laki, dia semua kakaknya perempuan, gayanya semua semua seperti perempuan. Itu juga bukan kutuk. Kalau ada di antara keluarga kita yang kena HIV, apakah itu kutuk? Menurut saya, kita tidak boleh langsung menjudge atau menjudge orang, menghukum itu adalah sebuah kutukan. Tidak. Kita banyak sekali melakukan pembelajaran yang salah. Maka kalau kita mau memperbaiki, kita melakukan apa yang disebut dengan pembelajaran ulang. Atau saya menyebut, hidup kita didaur ulang kembali oleh kuasa Roh Kudus. Semua emosi negatif kita, pengalaman buruk kita, trauma kita bisa didaur ulang oleh kuasa Roh Kudus. Kalau sampah saja bisa didaur ulang, kita lebih berharga di mata Tuhan dari sampah-sampah itu. Tuhan bisa mendaur. Yang terakhir, saudara, seni paradigma yang ketujuh. Masalah bukan semata cobaan, tapi ujian untuk mendapatkan mahkota. Kadang-kadang ada ujian yang sangat berat yang membuat kita tidak sanggup untuk menjalani. Dan kita tergoda mengatakan, oh saya lagi dicobai Tuhan. Tuhan tidak pernah mencobai siapapun. Yakobus menekankan itu. Tuhan tidak pernah mencobai siapapun. Mari kita baca 1 Petrus 5 ayat yang ke-6. Kenapa Tuhan mengizinkan kita mengalami banyak kesulitan dalam hidup? Dalam 1 Petrus 5 ayat yang ke-6. Karena itu rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikan, supaya kamu ditinggikan pada waktunya. Kemudian 1 Petrus 5 ayat yang ke-10. Dan Allah sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus pada kemuliaan kekal, akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Jadi setelah sekian waktu kita menderita, mengalami tekanan dan kesesakan, maka Tuhan pada waktunya dengan segala kasih karunia-Nya, dikatakan di sini, melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan kamu. Saudara, Tuhan membentuk kita melalui kesulitan-kesulitan itu. Satu lagi ayat 1 Yakobus 1 ayat yang ke-12. Di sini ditanamkan, dijelaskan tujuan Tuhan mengizinkan kesulitan, kesesakan. Yakobus 1 ayat 12, firman Tuhan tertulis demikian. Berbahagialah kamu yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Apabila seorang dicobai, janganlah dia berkata, pencobaan ini datang dari Allah, sebab Allah tidak dapat dicobai oleh yang jahat, dan Ia sendiri tidak mencobai siapapun. Tapi tiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri, karena dia diseret dan dipikat olehnya. Sudah saya kasih dalam Tuhan, berbahagialah kita yang mengalami banyak pencobaan, supaya kita
tahan uji, dan akhirnya mendapat mahkota. Pada akhirnya, saudara, kita sudah belajar 7 paradigma tadi. Bagaimana kita merayakan hidup di tengah-tengah kesulitan hidup kita. Pertama, masalah tidak untuk disimpan tapi dibagi. Sulitan masalah kita tidak disesalkan, tidak untuk disesalkan tapi dirayakan. Masalah bukan tanda kelemahan tapi kekuatan. Tidak menjauhkan tapi mendekatkan kita dengan Tuhan. Tidak untuk diatasi tapi untuk dijalani. Seni yang keenam adalah masalah bukan kutuk tetapi berkat. Yang terakhir kita belajar masalah bukan semata cobaan tapi ujian untuk mendapatkan mahkota. Mari kita berdoa bersama-sama. Dalam sikap doa, kalau Tuhan berbicara sesuatu dalam hati kita, maka sudah saya beri waktu untuk beberapa saat untuk menyatakan tekad kepada Tuhan. Sebuah doa syukur atau doa tekad, komitmen untuk menjalani kesulitan hidup Anda masing-masing. Siapa di antara saudara yang tadi waktu mendengarkan khotbah Tuhan berbicara dalam hati saudara untuk menyelesaikan sesuatu? Ya, silakan angkat tangan saudara dan saya mau berdoa untuk saudara. Puji Tuhan, puji Tuhan. Saya akan berdoa saudara, puji Tuhan. Siapa lagi yang saudara ingin menyatakan komitmen tekad untuk menjalani masalah? Tuhan berbicara kepada saudara hari ini, malam hari ini, silakan. Puji Tuhan, puji Tuhan. Yang kedua, siapa saudara yang ingin mendapatkan bimbingan singkat dari saya sesudah acara ini berlangsung dan memberikan bahan-bahan khusus untuk Anda, silakan angkat tangan. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Siapa lagi ada yang saudara? Puji Tuhan. Silakan berdiri semua yang angkat tangan, saya mau berdoa untuk saudara-saudara saya khusus pada malam hari ini. Silakan berdiri dari sudah angkat tangan, saya mau berdoa khusus untuk saudara. Mari kita berdoa. Tuhan, Bapa yang di sorga, kami sudah mendengarkan firman-Mu. Kami mengakui bahwa hidup kami menjalani satu kesulitan pada kesulitan. Sebagian kami tidak tahu cara menjalaninya. Kami kadang menghindari dan melarikan diri daripada masalah itu. Dan kini kami bersama-sama diajar oleh firman-Mu untuk merayakan hidup sesulit apapun. Kami diajar untuk mengucap syukur senantiasa dan percaya Tuhan turut bercampur tangan untuk mendatangkan kebaikan bagi kami. Kini waktunya ya Tuhan, kami ingin berdoa buat saudara-saudara kami yang mengambil komitmen tekad untuk menjalani masalahnya sama-sama dengan Tuhan, yang memohon anugerah kekuatan yang khusus dan membutuhkan bimbingan yang khusus pula. Tuhan akan menerangi hati dan pikiran semua saudara-saudara kami yang berdiri. Tuhan, kiranya berkat-Mu turun atas mereka dan memberi pintu jalan masuk untuk setiap persoalan-persoalan hidup mereka. Kiranya anugerah Tuhan di dalam Kristus yang berlimpah-limpah akan menguatkan dan meneguhkan setiap saudara yang sudah mengambil komitmen pada malam hari ini. Saya khusus meminta semua yang sudah berdiri, saya akan bicara secara khusus kepada Anda, bisa keluar dari ruangan ini dan akan bercakap-cakap dengan saya. Silakan. Sementara itu saya minta kita semua bernyanyi satu lagu pendek. Salibnya sangatlah mulia. Salibnya sangatlah mulia.